Autograss wedi bod wrthi ers tipyn o flynyddoedd nawr yn gwneud bethau gwahanol ar gyfer codiariau a elusennau gwahanol. Rhyw 4 blynedd nôl, so gath y band deud fatha i recordo, rili. Roes i rhyw bwt bach ar Facebook a gweud pwy mor briliant bydde, os bydde criw Autograss yn gallu dod at ei gilydd i wneud rhywbeth tebyg. Dechreuodd y bel i rolio, ath y brosiect yn fwy a fwy, a wedyn, nôl ym mis Awst, wedyn, fe wnaethon ni gyhoeddi i'r byd, rili, beth oedd y cynllun. Daethon ni gyd at ein gilydd am y tro cyntaf erioed yn Walsall tua diwedd mis Hydref. Daethon ni fan hyn i Langennech wedyn ni ar ddechrau mis Rhagfyr i recordio. Daethon ni ymarfer fan hyn yn yr ysgol ac yna daethon ni lawr i studio gyda Tim Hamill yn Sonic One Studios i recordio'r holl beth. I fod yn onest, oedd braidd neb yn y côr wedi canu o'r blaen, neu falle rai yn canu yn y cawod, ambell un karaoke falle. Ond wedyn ni pan ddaethon ni at ein gilydd yn Walsall, nes i dreulio fel ar arweinydd, wedyn nes i dreulio amser gyda'r sopranos, yr altars, y tenoriaid a'r bas, jyst i fireinio beth oedd nhw wedi dysgu'n barod a gweithio'r bethau bach o'n i moyn ychwanegu at y canu hefyd. Mae wedi bod yn ryfedd iawn i fi a dweud y gwir. Dwi'n hen gyfarwydd o gweithio mewn core, arwain core neu canu mewn core, a wrth gwrs yn Raswyr Autograss. A o'n i byth yn meddwl bydde'r ddau beth yn cyffwrdd yn y canol, chymod, ond mae wedi digwydd. Mae'r target wedi cael ei symud yn aml nawr, target o faint o swm i ni mynd i godi ymchwil cancer. Mae'n elusen sy'n hanfodol i ddweud y gwir, a mae'n bwysig iawn i nifer fawr ohono ni. Dwi'n mor browd o beth ni wedi llwyddo i wneud, a fi'n gwybod bod pawb sydd ynglwm â'r prosiect ffili credu pa mor llwyddiannus mae'r caneuon wedi bod. Gobeithio allwn ni godi lot fwy o arian a pwy a wyr beth bydd y prosiect nesaf.